Góðan daginn. Gjörðu svo vel, komiði og ég ætla að kynna. Já, góðan daginn, velkomin. Ég ætla að byrja að kynna mig. Ég heiti Sigrún Birgisdóttir og ég er arkitekt og ég mun tala rými og við hérna öll. Núna er ég deildarfasti í hönnunar- og arkitektudeild við Listaháskóla Íslands. Nú með mér í pallborði eru Pétur H. Ármannsson, arkitekt, starfar með Minjastofnun, og Fríða Jónsdóttir, Hólmfríður Ósmann Jónsdóttir og Hrefna Þorsteinsdóttir, arkitektar hjá Arkiböllunni. Nú við erum samankomin til þess að ræða verkið hennar Katrínar. Við ætlum að ræða þessar tengingar og hliðstæður í verkum Katrínar við aðferðir arkitektúrs, við uppbyggingu rýma og staða. En í verkinu Undirstaða er tekist á við hugmyndir stað og tengingar staða við samhengi. Lestur þess felst í upplifana áþreifanleika og birtingarmynd staðar ásamt því hvernig áhorfandinn skynjar víðara byggingar og sögulegt samhengi. Í verkum sínum hefur Katrín verið að vinna með rými á margvíslega máta sem hefur verið forvitnilegt fyrir okkur að fylgjast með okkur arkitekta ásamt öðrum. En ferill Katrínar er að hún byrjar að læra hér í myndlistar- og handíðaskóla Reykjavíkur, fer síðan til San Francisco að læra þar við Art Institute, San Francisco Art Institute, og lýkur þar BFA-námi og fer síðan til New York og lýkur MFA with Mason Gross School of Arts í Rutgers University. Hún hefur að mestu starfa kannski í New York síðan þá, ásamt því að vinna hérna á Íslandi. Og í gegnum tíðina höfum við fylgst með verkum hennar, ýmist þegar þau hafa verið sett upp hér á Íslandi eða þá í myndum, og við erum mjög forvæntilegt að fylgjast með. Nú, verkið sem við erum að fjalla hér er Undirstaðan, núna sett upp í sal A, og við ætlum að fjalla þetta út frá því hvernig það felur í sig minni fyrir birtingarmyndar. Það má greina fótspor byggingarinnar sem hýsti verkið í Feneyjum. Þetta er verk þar sem við erum núna að upplifa kannski annan þátt í þríleik, og þá erum við að upplifa bæði minni verksins í sinni uppsetningu í Feneyjum og í höllinni í Zenóbi í Feneyjum, og skynjum það að það mun ákveðin umbreyting eiga sér stað þegar verkið flytur svo héðan til Sculpture Center í New York. Þannig að þessi flutningur á verkinu og uppsetning þess er innbyggt í verkið, og þar er kannski það sem okkur langar til þess að byrja, er að skoða hvernig verkið þróast og verður til í rýminu, hvað þarf til, hvað felst í því ferli og svolítið hverjir koma að því. En þetta er verk að þvílíku umfangi að listamaðurinn sækir náttúrulega sitt samtal til fleiri aðila, og þá eru það sérfræðingar eins og Fríða og Hrefna, arkitektar, sem hafa unnið að þessu verki með henni að koma þessu verki hingað í sal A. Ásamt því náttúrulega það sem felst í verkinu er það að vera að tala við hýsilinn, það er að segja þann gestgjafann eða bygginguna þar sem það er sett upp í, og hvað felst í því þegar það fari frá einni byggingu í aðra. Ég vil langa að byrja hér og kannski beina bara fyrstu spurningum til Fríðu og Hrefnu að tala þessi fyrstu skref, hvernig þetta ferli fór fram. Nú í þessu myndasafni sem ég er að nota þá er ýmist myndir frá listamanni eða þeim sem hafa komið að, og fyrstu myndirnar voru eftir Pétur Thomsen.
En þetta fyrsta skref þegar stíginn mætir inn í rýmið, kannski segja okkur frá hvað að gerast þarna á þessum stað í ferlinu? Í rauninni þegar við komum að verkefninu það var 6-7 mánuðum áður en heldur en að sýningin opnaði. Og þá í rauninni okkar vinna fyrst eins og við getum eiginlega sagt að þegar við komum að verkinu þá byrjum við svona að skoða lóðina. Lóðin í þessu tilfelli salur A og portið. Og við þurfum að fara að mæla það upp, við þurfum að fara að sneiða í gegnum það, við þurfum að fara að skoða nákvæmlega í teikningum hvaða vandamál mæta okkur. Og þannig að það var svona okkar fyrsta. Þegar þessi vinna var búin og við allt þetta samtal sem við áttum við Katrínu á þessum mánuðum, þá það fyrsta sem kemur inn í húsið þessi stigi sem hafði verið smíðaður áður og kom tilbúinn. Og ástæðan fyrir því að við þurftum að byrja á því að stilla honum upp það að salurinn gólfans mjög ójafnt, það hallandi. Og þannig að við þurftum, þetta var svona fyrsti útgangspunkturinn okkar, að stíginn að komast upp á verkið og út frá því var í rauninni tekin svona fyrsta hæðin á hvar verkið myndi. Þannig að stíginn ákvarðar í raun og veru láréttuna í gólfinu. Já. En líka fyrsti svona þröskuldurinn að því að komast upp að gólfinu. En svo mikið af þeirri vinnu sem tekur við, eða það sem þau eru að vinna að, þá í raun og veru að byggja þessa undirstöðu. Þegar ég segi undirstöðu þá í merkingu þess að það burðarvirki, það það sem heldur upp í gólfinu sem við yfirleitt hugsaum sem þennan stöðuga flöt í rýminu, þess að við mætumst á, þess að við stöndum á. En í þessu verki, það náttúrulega þessi töfrar við verkið, að því lyft af okkar þessu jarðbundna gólfi og þá í raun og veru allt þetta ferli sem felst í því að gera þetta. Þetta annað heldur en það sem gerist í Feneyjum. Þetta sem sagt Katrín, hún hefur aðra sér til aðstöða í Feneyjum við að byggja undirstöðuna eða burðarverkið þar í Zenóbíuhöllinni. Og svo þar annað ferli sem á sér stað þegar við komum hingað. Það í rauninni ferli sem var þannig séð ekkert alveg fyrirsjáanlegt vegna þess að við fengum ákveðna teikningar frá Feneyjum sem við ætlum í rauninni að vinna út frá og ætlum bara að aðlaga að þessu húsi hér, það burðarverki. Síðan í þessu samtali sem átti sér stað milli okkar, hennar og síðan smíðana sem tók að sér verkið, þá fóru þessi hlutir að þróast hjá Katrínu og enda í rauninni með algjörlega ólíku burðarverki, mun einfaldara heldur en var í Feneyjum. Þannig að vissan hátt af því að burðarverkið fylgir ekki verkinu, það kom ekki með, víðirni kom ekki með frá Feneyjum, heldur verður til nýtt burðarvirki á hverjum stað. Og þarna verður til svolítið önnur frásögn í burðarvirkinu heldur en svo frásögn sem að taka á okkur í Feneyjum og verður hérna. Vegna þess að þetta að vissuleita að tala við bygginguna líka, ekki, og staðhætti. Þannig að það annað sem á sér stað. En á þessu myndum þið kannski segja frá aðeins hvernig grindin að tala við ýmist verkið eða bygginguna. Já, burðargrindin, það var mjög mikilvægt að burðargrindin lægi samsíða byggingunni, samsíða hafnarhúsinu, samsíða og þvert á. Hún fylgdi stefnu lóðarinnar, eins og við segjum. Meðan að verkið kemur og það hefur sína eigin stefnu í þessari afstöðmynd. Leggst ofan á burðarvirkið, svo litið óháð í hvernig stefna þess Og undirstrikar það með í raun og veru þennan flutning að það að koma hingað til að vera innan tímabundi. Já, og svo ég með aðra teikningu hérna frá okkur sem þið kannski lýsið uppbyggingunni að þessu. Já, þarna gerðum við svona röð teikninga sem voru þá í rauninni gerðar fyrir iðnaðarmennina. Þar sem við byrjum í rauninni bara á fyrstu aðgerðinni hjá þeim, það að leggja, þeir lögðu leiðar á gólfið
og í sem sagt næsta koma svo stoðirnar sem að koma þar tengjast við og á það koma burðarbittar og síðan sem sagt efri burðarbittar sem að síðan koma plötur, krossinsplötur og að lokum þessar plötur með flísaplötunar. Hvað, þið voru að þessu, þetta er að gerast á einhverju löngu tímabili, það ekki? Sko, í rauninni var verkið sett upp á ótrúlega skömmum tíma. Já. En ég held að það hafi kannski að hluta til verið vegna þess að aðgerðaráætlunin var orðið frekar skýr þegar við lögðum af stað. Já, en þetta er mjög fallegt og skemmtilegt hvernig bara þessi uppgangur af verkið felur í sér það að það er þessi annar veruleiki og undirstaðan sem heldur þið uppi. En nú eru þegar komið er upp á gólfið að þá sjáum við líka að það er ýmislegt sem breytist í þessari staðfærslu frá Feneyjum og hingað. Það er kannski það verður gaman að heyra ykkar sjónarmið á þetta, bara hvað gerist með brún í svona verki. Verkið sem er gólfflöturinn, við sjáum hann fyrst í sinni birtingamynd í borg þar sem við erum að hugsa aðra svona lárétta fleti í umhverfinu. Við erum með vatnsflötinn, lárétta vatnsflötinn, það eru stígar, það eru torg sem enda yfirleitt án þess að vera með ákveðna svona jaðra eða grindverk eða eitthvað. Þannig að það eru brúnir víða en í þessu verki við sjáum í raun og veru þessu útfærslu, hún breytir svolítið þaðan og svo frá hvað gerist hérna á Íslandi. Að þetta er mynd frá því í Feneyjum, þess að jaðarinn er annað, það er önnur innrömmun á þessu verki. En svo er það sem gerist í Reykjavík er önnur útfærsla. Já, þetta verður raun og eitthvað sem bara þróaðist í okkar samtali. Að þessi deilulaust í dítillinni í brúnina, hann var miklu umfangsminni hér í Hafnarhúsinu heldur en hann var í Feneyjum. En eftir sem áður þá er þessi kantlisti sem að fylgdi með áfram og sem að við getum sagt að markir einhvers konar mót góls og veggjar í svona huglægu samhengi rýmisins. Já. Og er eiginlega þarna vísunin í það að vera að tala þrívíddina, aðra fleti. Já. Pétur, þú bara hvernig rúmið byrjar að myndast kannski í þessari þrívídd, sem er svona áhugaverður flötur. Já, ég finnst það er mikilvægt að hafa í huga sem að Katrín segir sjálf í viðtali í sýningarskránni að þetta er ekki gólf heldur hugmynd gólf. Þetta er verk sem fjallar hugmyndin gólf. Þetta er ekki það að gera gólf. Og það er eitthvað við ég fór að hugsa svolítið þetta lárétta þegar ég skoða þessar myndir þá fór ég að velta fyrir mér hvað þarf að hafa mikið fyrir því að búa til algjörlega láréttan flöt. Þetta er eitthvað sem að arkitektar þekkja mjög vel í sinni vinnu og iðnaðarmenn þetta að mæla út og að búa til alveg svona láréttan flöt er feikilega miklu flóknara en maður heldur. Því að lárétti flötur hann er í rauninni mjög idealist fyrirbæri, hann er svona plan sem er hornrétt á þyngdarkraft jarðar. Og sumuleyti er kannski flatt gólf eða flatt flötur líka einhvern veginn svona mikrokosmos hluti hugmynd okkar alheiminn. Og þá dettur mér nú sérstaklega í hug verkið þar sem var High Plane sem var niður í Listasafni Íslands fyrir nokkrum árum. Það sem var búið til svona ideal heimsmynd, maður stakk höfðinu upp í gegnum planið og þá sá maður þetta landslag fyrir ofan sem var svolítið eins og kannski heimsmynd manna áður en þeir uppgötvuðu það að jörðin væri kúla, það er að segja hinn flata heimsmynd þar sem við ráðum yfir. En gólf eru líka akkurat sá hluti, kannski eru gólf, má veltaði fyrir sér, kannski eru gólf mikilvægasti hluti byggingarlistar vegna þess að það er dálítið misjafnt eftir menningarsögunga. Gólfið hefur mikið vægi allri byggingarlist, sérstaklega til dæmis í austurlenskri byggingarlista sem kannski veggurinn er ekki þetta mikla svona
dóminerandi atriði eins og í vestrænum arkitektúr. Og þetta líka sá byggingarhluti sem við erum í mestri snertingu við. Við erum miklu meiri snertingu við gólfflötin heldur en nokkuð annað. Þannig að við erum svona, og öll okkar tilvist byggist á því að öll okkar venjur og hvernig við lifum byggist á því að flöturinn sem við erum á sér láréttur. Já, og við mætumst. Og við mætumst og við byggjum allar okkar, við setjum okkar muni og húsgögn og allt annað, allar okkar líf byggist á því að flöturinn sem við, það var sýnd hérna í aðdraganda Ólympíuleikana mynda einhverju húsi í Sochi sem hafði orðið fyrir skeggst út af framkvæmdum og fólki bjó í húsinu að hölluðu vel gólfið. Og það var alveg fáránlega erfitt að hugsa sér slíkt hús. Nú, arkitekt Kjarvalsstaða, hann sagði það einhvern tímann í viðtali sín verk, þá var hann að tala verslunarhús sem hann hafði teiknað. Það eina sem að geti gengið út frá sem vísu með verslunarhús var það að mannskepninu væri eiginlegast að hreyfa sig á láréttum fleti. Þannig að það er svona dálítið mikið heimspekilegt við þetta og það er líka ákveðin gólf er líka helgunarsvæði. Einar Örn vill ekki tala um rými en það er hægt að tala um helgunarsvæði þegar hirðingjar eða arabar eða Tyrkir leggja teppi á gólfið á jörðina þá er við að búa til helgunarsvæði afmörkun og gólfi eru bara svona barokkgólfi eins og er fyrirmyndin þarna í þessu tilviki, það er líka bara ein tegund af slíku helgunarsvæði. Já, einmitt. En þú fjallar hans þessa hreyfingu og svo nálgun með verkið og það verður mitt hérna næstu myndir sem ég ætlaði að benda á voru hvað verkið kallar á. Hvernig það kallar á það að við upplifum það, hvernig við hreyfum okkur og þetta er bara frá opnunni og það verða til þessir svona tveir heimar svolítið og það sem við mætust á, það er biðröðin hérna eftir því að komast á þannig gólfflöt, skynja hann þannig og skoða þann veruleika verksins. En þetta er eitthvað sem Katrín hefur unnið með, í raun og veru hvernig það kallar á að við þurfum að hreyfa okkur og færa okkur og staðsetja okkur inn í verkum, bæði með því að klifra upp, stíga upp í verki eins og við lýstir með High Plane, þar sem okkar upplifun það er ótrúlega upplifun að vera hluti af svona eins og tveimur rýmum, líkaminn og kroppurinn hluti af öðru rými Listasafns Íslands og svo höfuðið og sjóndeildarhringurinn hluti af verkinu í þessu landslægi og að mætast öðrum í því landslægi. En þetta er nokkuð skemmtilegt við þetta verk sem þetta er að það er þessi galdur hvernig maður flytur sig upp á þennan gólfflöt og skynjar hann, þannig að það er búið að afmarka í rýminu þetta verk. En það var náttúrulega hluti af þessu samspili með því að vera að byggja upp tröppurnar. Tröppurnar eru lykilatriði í þessu verki. Það er önnur tilfærsla sem var frá Feneyjum og hingað er staðsetting trappnanna. Ég bara að hugsa aftur þess að hvar eru þröskuldarnir, hvar eru brúnir, rammar og hvernig það fer að tala við rýmið. En það breytist, ég kannski lýsi því aðeins, hvernig stíginn breytist. Þetta er kannski eitthvað sem Katrín getur líka útskrift fyrir okkur eftir, en hvað gerist í staðfærslunni? Stíginn er með öðrum hætti hér heldur en að var í Feneyjum, hann er meira hluti af lestrinum á burðarvirkinu, því sem er undir. Hann er fyrir utan verkið meðan hann fór inn í verkið í Feneyjum, þar var hann flísarlagður en hérna er hann úr timbri. Já. Og svo hefum við eftir að sjá hvað gerist í New York. En það er gaman að því að nefnir þetta með hugmyndina golf sem að verkið er raun og veru. Já. Að við sem að fylgdumst með uppsetningunni og hugsaðum mikið svona tæknilega hluti og samsetningar og svona, ég held að við höfum alveg, þáttur að hafa verið mjög mikið þar, þá höfum við skynjað það á opnun að þegar maður kemur upp á þetta verk, þá er þetta hugmynd golf. Og það er svo mörg lög í þessu verki sem styðja það, sko. Það er þetta golf sem maður lesi raun og veru sem þungt, en er samt svo létt. Það er þetta golf sem fyrir á milli staða, þá skilur eftir sér sporin af fyrri afstöðumyndum eða fyrri staðsetningum. Og við höfum líka rætt að þá má ekki nefna orðið rými,
að hvernig verkið talaði við rýmið í A-sal er allt öðruvísi, er með allt öðrum hætti, mjög ólíkum hætti heldur en það gerði í Feneyjum. Já. En það eru svona lykilatriði eins og það sem þú nefnir að fara upp þröskuldinn og upp á gólfið. Það er yfirsýnin, það er ferð út á eins konar svalir í portinu og svo er það samtalið við súlurnar í A-sal sem að styrkir frásögnina. Það eru tvær súlur sem eru svona eins konar hliðverðir við þröskuldinn, við tröppuna upp á verkið. Það er einn sem er tæknilega mjög mikilvæg sem er fyrir gegnum mitt verkið og festir í raun og verið burðarvirkið undir, afstífar það. Þannig að Já, og þessi þröskuld er náttúrulega sem að gengur upp núna, þá gengur maður í gegnum svæði sem er svona frekar upplitað. Þannig að það er svona ein hlið af því hvernig við lesum í söguverksins, svona sögu þessa físiska verk sem er að fara milli staða. Þessi brún sem áður var úti og veðraðist, við sjáum það hér. Einmitt. En þá líka svona eins og þetta minni gólfsins er að hvernig það er að vísa í ákveðna hefð, sögulega menningarlega hefð, án þess að vera bókstaflega úr vísun í ákveðna byggingu. Að meðan að verkið, físiska verkið, það er alltaf að vísa í þær byggingar sem það er staðsett í. En það er svolítið með þetta, með mynstur og hefðina eins og að fara inn á áðan Pétur, sem er svolítið áhugavert. Hvernig er verið að rekja og sækja í minni, það er vísun í svona sögulega hefð. Já, og kannski líka svolítið, en aldrei kannski bara eina hefð, það er alltaf mótsagnir og það er það sem kannski gerir verkin en að gatina svo skemmtileg. Það er aldrei það er ekki bara bein, það er aldrei eitt tímabil, þetta er eitthvað alveg mótsagnakent eins og að þetta er steingólf en það er samt sem áður svífandi og maður þarf að stíga, maður þarf að yfirgefa yfirborðið til að stíga upp á það er fljótandi. Þannig að það er skemmtileg mótsagn í því. Og síðan er það náttúrulega eins og sagt var verkið í Metropolitan Museum þar sem var svona endurgerð á innréttingu frá frönsku höll frá 18. öld eða húsi frá 18. öld með miklu veggskreitingum en það var hvítt. Það var ekki í raunveruleikanum voru slíkar innréttingar marglitar og allar í mismunandi tónum en þetta var hvítt sem er hvítt. Þetta að gera formið alhvítt er í rauninni hluti af okkar 20. aldar hugsun af modernismann sem að vildi gera þetta hlutlaust. Þannig að bara í því var falin tvenns konar saga, tvenns konar söguleg hefð. Þú hefur notað orðið deconstructionismi í þessu samhengi? Jú, svo er annað sem er náttúrulega hvernig verkið er aðdrýmsvæðinlega gólf að það gólf getur sprengt af sér veggi og það er eitt af því sem kannski modernismin finnur upp, það er það að láta gólfflötinn sprengja hinn ytri ramma húsins og teygja sig út fyrir endimörk herbergisins í gegnum gólfflöturinn sem nær óbreyttur í gegnum útvegginn og út fyrir húsið og tengir saman það sem er fyrir utan og það sem er fyrir innan. Og þetta er náttúrulega mjög áberandi leikur í verkinu í Feneyjum, það sem fer í gegnum þetta litla þvottahús og tengir saman annars vegar garðinn og hins vegar bak sundið fyrir aftan það og sprengir hennar ramma og á yfir og síðan eftir því sem verkið þróast þá eru sporin yfir veggina frá sýningarstaðnum og undan, þau lifa áfram sem svona eins konar sár í verkinu þannig að tíminn þetta er svona verkið við hverja færslu þá bætist við eitt lag við verkið og þetta er einmitt, ef maður fer í arkitektúrsöguna þá er þetta einmitt hugmyndafræði sem var mjög ofarlega á baugi kannski á 9. og 10. áratugnum í verkum mann eins og Peter Eisenman og sem var að vinna með lagskiptingu sögunar í verkum sínum í Berlín og garðinum í París þar sem hann voru einhvern veginn að byggja hús á lóð í miðborg Berlínar sem á sér margra alda sögu, það er margar byggingar búin að standa á þessari lóð, það er alls konar leifar og minningar eftir
sumt þurrkað út, sumt ennþá í físísku formi, en tillagan gekk einhvern veginn út á það að draga fram öll þessi lög og leggja þau hvert og annað og það ætti einhvern veginn síðan ætti byggingin að vaxa upp úr þessari margræðu lagskiptingu. En það svolítið athyglisvert að akkúrat að þetta verk hérna skuli vera í Hafnarhúsinu því að grunnhugmynd arkitektana Studio Granda af því að koma hérna fyrir listasafni byggist í rauninni á algjörlega sömu hugmynd. Það er að segja húsið þessi stífi rammi hérna, þetta massífa vöruhús og síðan var hugmynd þeirra, verðlaunatillögu þeirra, hún gekk út á það að taka minni fortíðinni sem er gamla bryggjan sem var hérna við bryggjuhúsið og framlengja hana, skera hana huglægt í gegnum þennan mikla massa, búa til holu eða gat í gegnum húsið og vinna í rauninni innleiða þennan ás í gegnum húsið sem í rauninni undirstöðu atriði til þess eða í rauninni inngrip arkitektana í því að breyta þessu húsi í listasafn. Þannig að það er algjörlega hliðstæð hugsun. Já. Þannig að þetta er dekonstruktíft í svona eðlisínu vissu leyti. En það er líka þetta minni, ég held að ef við förum í þessa hefð að skoða hvað er að gerast á 9. og 10. áratugnum, það er þetta samspil svona ákveðin svona hnitakerfi struktúrs og svo við frjálsform minningana og sögana. Við sjáum þetta víða í verkefnum, en þetta hug þá raun og verið það samband á milli burðavirkisins sem svona undirstaðana verkefninu og svo leikurinn sem ofan á sem lítur svolítið öðrum lögmálum. Og nú svo annað í raun og verið í þessu verki að það er verið að vísa í ákveðna hefð en sem Katrín dregur saman úr og umbreytir og býr til nýtt myndverk, ef við getum sagt, í raun og verið hvernig gólfflöturinn virkar. En þetta er ekki steinn, þetta er ekki hefðbundna verki, hefðbundna efnið eins og maður myndi tengja við þá hefð. Nei, það er mjög mikilvægt að hafa í huga að þetta er unni gólfið ekki gert úr marmara eða þeim efnum sem maður myndi venjulega nota í svona gólf, heldur það gert úr efnum heimi myndlistar og höggmyndalistar. Þannig að þetta er alveg sama, það er bara áréttar það sem var sagt í upphafi að þetta er hugmyndin úr gólfin en þetta er ekki gólf, það er ekki aðalatrið. Og já. Og það er líka þá, ég held að í þessu þá er í raun og verið bara svona gaman að spáða hvernig vinnuaðferðir fyrir myndlistamannsins koma saman við vinnuaðferðir fyrir arkitektsins. Já, ég sagði það við einhverju blaðavitan í gær að arkitektar getu, eða það var búið til fyrirsögn að arkitektar getu margt lært af verkum Katrínar. Ég held að ég átti það náttúrulega ekki við kannski bókstaflega, heldur meira svona huglægt og mér finnst einmitt þessi hugmynd þessa kortlag hvernig að það að búa að skapa nýjan arkitektúr geti átti rætur í því að kortleggja einhvern veginn lögsögunar og kalla þau fram og vinna með þau sem svona byggingarefni til þess að móta form og hugmynd og þetta er mjög skemmtileg aðferð og vegna þess að í rauninni sagan er líka byggingarefni. Það er ekki endilega, hún er hugmyndafræðilegt byggingarefni og kannski mikilvægasta byggingarefnið. Og það kannski leiðir okkur að næsta verki. Þetta er eldra verk frá Katrínu og við lesum þarna minni, eitthvað sem við könnumst við, en þetta eru garðrými, landslag sem Katrín þekkir í sínu umhverfi en þarna er einmitt verið að vinna á kunnulega máta fyrir okkur. Þó svo vissulega hugmyndirnar, ég er ekki líkaði saman við hugmyndirnar en þetta er svona, það er verið að taka dæmi af mismunandi stöðum, það er verið að búa hérna til nýja heild en það er verið að vinna í líkani, þetta er náttúrulega eitt aðalverkefni verkfæri það sem arkitektar vinna með. Það eru hvorutveggja það er að vinna með kvarða og það er að vinna í líkanum og það er þetta með svona einn meginmunurinn og við munum ræða kannski til Katrínuna eftir er að arkitektar eru yfirleitt að vinna með hugmyndina að rými og finna sér farveg til þess að höndla það. Það er í teikningum, líkönum, þrívítum en í öðrum kvarða heldur en raunrýmið. Og
þá erum við ofta að tala um þetta 1/100, 1/50, 1/1000. Það alltaf hlutfallslega stærðirnar við raunrýmið. Og þetta eitt af því sem hefur verið alveg þráður í gegnum verk Katrínar. Og svo það að birta, að vinna með, já hérna er að tala landslagshluta, en svo vinnur hún mjög mikið með eins og byggingarhluta. Og þá að bæði að draga fram þessi minni og að skoða hvað felst í þessu minni, þessari sögu, afsakið. Og hér eru önnur verk sem okkur langar bara að minnast á, það eru unbuilt eða óbyggðu verkin. Þau voru hér til sýnis 2011 í Listasafni Reykjavíkur og þessi, kannski segja nokkur orð um það. Pétur, þú hefur komið að þessum verkefnum? Já, þegar ég fyrst kynntist Katrínu þá varum við upp á Kjarvalsstöðum og þá var starfandi byggingarlistadeild hérna við safnið og með svona teikningasafni og ég man nú ekki alveg hvernig þetta kom til en einhvern veginn var sem sagt, ég tók þátt í því að Katrín bað mig að finna teikningar af húsum frá ákveðnu tímabili frá 1915 til 1930, húsum í Reykjavík sem að höfðu verið teiknuð og hönnuð en síðan hafði verið hætt við byggingu þeirra í alls konar ástæðum þetta voru mikið, flest húsin voru svona virðulegar fínar villur hérna í sittgórum yfir Tjörnina, Sólvöllum og eins við Fjólugötuna og sem að ýmsum ástæðum voru ekki byggðar og svo vissi ég ekkert hvað varð þetta fyrir ég sá svo sýninguna. Ég reyndar ekki séð nema lítið brot af þessum módelum. Þessum módelum, já. Ég er hér með myndir af nokkrum þessara verka. Kannastu við, getur þú sagt okkur frá eða hvar þau... Við erum með ólíkar gerðir. Allavega tvö þessara húsa, húsið sem er svona fyrir miðju er hús sem er teiknað af Einari Erlendssyni, húsameistara og var teiknað fyrir Bjarna Jónsson, Bíó Bjarna, bróður Einars Jónssonar myndhöggvara. Þetta hús átti að standa á lóðinni við Sóleyjargötu númer 13. Já. En svo, ég man ekki hvað ártalið er 1925 held ég, svo nokkrum bara stuttu síðar kaupir Bjarni Jónsson húsið Galtafell og þar með var datt þessi teikning upp fyrir og það var byggt þar annað hús með sem lítur allt öðruvísi út. Nú húsið lengst til hægri, þarna Fólkishúsið, er eiginlega fyrsta húsið sem að Gunnlaugur Halldórsson og Einar Sveinsson, þeir tveir merku arkitektar, þeir teiknuðu þetta hús sumarið 1930 og það átti að standa á horninu á Suðurgötu og Skothúsvegi. Og þeir voru báðir í námi arkitektur á þessum tíma, Gunnlaugur í Danmörku og Einar í Þýskalandi og þeir virðast hafa svona kynnst og verið miklir mátar þetta eina sumar. Svo skildu leiðir þeirra en þeir skrifa báðir undir teikninguna þessu húsi. Svo var sem sagt einhverjum ástæðum sem ég þekki ekki, þá var þetta hús ekki byggt þarna en það var heldur reis hús sem var allt öðruvísi í laginu með svona mænisþaki. En síðan var hús sem var ekkert ósvipað þessari teikningu byggt við Smáragötu númer 4. Nú þriðja húsið þarna á vinstri hönd, það er í Vesturbænum, held ég átt að vera við Bræðraborgarstíg eða Framnesveg. Ég er ekki alveg viss um það. En það er svolítið skemmtilegt við þessi verk að þá erum við eiginlega að hugsa, við erum að líta á hulstrið, við erum að líta svolítið á rýmismótun alls húsins við götumynd. Við skynjum þrívíddina, við skynjum útlitið, áferð. Og þetta er það sem er kannski svolítið heillandi, hvað hún hefur farið að milli kannski svona byggingar hluta, tekið svona svolítið fyrir. Já, þetta er líka að þessi hús alveg eins og mynstrinn á veggjunum og mynstrið í gólfinu eru hluta af einhverju raunverulegu menningarlegu samhengi. Já. Þau eiga sér rætur í raunveruleikanum og það er alveg eins með módelin sem að mér finnst þetta glæra sig og sýndur á undan hugmyndunum að taka með sér bernskuslóðirnar, búa til módel af sínum æskuslóðum eins og Miklatúninu
og setja það í svona tösku sem maður getur farið með það með sér allan heim og opna það og svona hátíðlega aðtöð. Þetta er ótrúlega falleg hugmynd að eiga sína kærustu staði og geta tekið á með sér annað. Þetta er eitt af þessum þráður sem kemur upp aftur og aftur í þessum verkum og þessi hús eru nú eru þau að ferðast allan heim og þau eru í eigu einhverja útlendinga í Sviss eða Ameríku en þau eiga sér rætur í þessum íslenska raunveruleika sem að þó varð ekki raunveruleiki. Já, en samt hluti af okkar menningararfi. Samt klárlega formið sem að sem sagt formið einhvern meginn hluti að pródúsera af okkar menningu og á ákveðnum tímapunkti. Já. Og er hluti af okkar sögu og það eru til byggingar eftir þessa arkitekta sem hafa verið byggðar þó að þessi verk hafa ekki verið byggð. En einmitt eins og verkið sem átti að vísa í með landslagið að það er hvernig flutningur verður hluti af verkinu. Og þarna erum við að sjá núna með undirstöður bara ákveðna hugmynd að þróast á annan stað og það skemmtilega við að líta á þessi verk tilbaka er hvernig hvort það er hreyfingin með high plane eða það hvernig þið verið að takast á við byggingarhluti eða sérstaklega þetta ferðalag, hvernig þetta er allt hluti sem hafa verið svona styrkjast í þessu ferli og koma saman í undirstöðu. Það sem flutningurinn og ferðalagið eru svona lykilþættir í verkinu. Verkið núna undirstöður, við erum bara að sjá það í einni birtingamynd og við vitum alveg að það mun ekki vara umfram opnunartíma sýningarinnar. Það verður í einhverju öðru formi núna þegar það verður byggt á næsta stað. Nú hefur því verið lýst sem innsetningu. Ég kannski frekar að nota orðið uppbyggingu. Þú veist, þetta er ákveðin bygging inn í rými. Og manni dettur í hug ýmsir arkitektar sem hafa gert það að sínu meistaraverki að byggja inn í aðra byggingar, Carlos Scarpa og fleiri. Og það er svona ákveðin líking sem við höfum aðeins rætt okkar á milli. Þetta er verk sem er alltaf hluti af einhverju öðru og það er spennandi og svo líka þessi. Já, það er kannski rétt að útskýra þess fyrir, það er kannski ekki allir inni sem kannast við Carlos Scarpa, en Carlos Scarpa er einn frægasti arkitekt Ítala á 20. öld og hann bjó á Norður Ítalíu og var mikið í Feneyjum og Vicenza, þetta voru þær borgir sem hann var mest að vinna í. Og verk hans í Feneyjum þau ganga eða yfirleitt flest öll verk hans, þetta er náttúrulega vandinn við það að vera nútíma arkitekt á Ítalíu er sá að þungi sögunar er svo mikill og yfirþyrmandi að menn geta svigrúmanna til að hafa áhrif á umhverfið sáralítið. Það er alltaf, menn eru með þetta gríðarlega farg sögunar á herðunum og þess vegna finna menn sér leiðir til að vera skapandi innan þess. Þú byggir ekki nýbyggingu til að ögra Feneyjum. Ekki einu sinni Le Corbusier þorði að byggja ögrandi nýbyggingu í Feneyjum, heldur var hann mjög hóvar þegar hann fekk verkefni að teikna spítala þar. Og endaði mitt á því, merkilegt nokk, allt því nefnilega, það var spítali Le Corbusiers í Feneyjum, var akkurat gólf, það var láréttur bygging sem hugmyndin nú láréttan flöt svífandi yfir vatnsborðinu, rétt við hliðina á járnbrautastöðinni. Þetta var hans viðbrögð í Feneyjum og það er svolítið skemmtilegt að Carlos Scarpa í sínum verkum, hann er frægastur fyrir það að hafa teiknað svona innréttingar og breytingar á eldri húsum sem að einmitt hafa ýmsa þessa eiginleika sem eins og þessar hugmyndir sem við höfum verið að benda á hérna í verkinu í íslenska skálanum og þetta að nota gólfi til að brjóta sig gegnum þykka múra og tengja saman rými sitt hvoru megin við op og veggi og þessi fínlega einmitt að nota fínleg efni, öðruvísi efni, tefla saman einu efni á móti öðru efni til að skapa ákveðna spennu og hugri. Þetta er alveg, þarna einhvern veginn kemst Katrín að sömu niðurstöðu hann þegar hún fer að nálgast þetta. Og svo er einn náttúrulega þáttur í þessu líka sem má ekki gleyma sem er það að það er í rauninni þessi ósýnilegi skáli, að það svo staðreynd að Ísland á engan skála á Biennalum í Feneyjum. Það eru allar þjóðirnar eru hver með sinn skála sem er eitthvað form og að sumu leyti eru við kannski bara heppin að vera ekki með neitt skála. Og þess vegna er þessi það er líka skemmtileg flötur á þessu verki að það er þetta golfskála sem er ekki til. Einmitt, og það sem og það svona fjalla líka verkið það er hver hýsir það, hvaða bygging hýsir verkið, þannig að það er alltaf það samspil. Og ég held að við bara höldum áfram að Carlos Scarpa er að
Hann hefur byggt stakstæðar byggingar en verka eins og fornleifasafnið í Verona eða bara Ólivetti-búðin inn í Feneyjum. Þú veist, það er einhvern veginn listin að skapa eitthvað nýtt, umbreyta yfir eitthvað nýtt form, nýja hugmynd stað og rými með svona djúpri virðingu fyrir þeim ramma, fyrir skel, þeim hísil sem verkið er byggt inn í, en samt að segja nýja sögu. Ég held að þetta sé svolítið önnur nálgun við að hugsa innanhúsarkitektur heldur en við notum oft í íslenskri notkun þessa orðs, innréttingar, en það er þetta, hvað það felur í sér að byggja inn í eitthvað annað samhengi. Og það er náttúrulega eitthvað sem gerist mjög mikið í löndum eins og Ítalíu, þar sem í raun og veru er búið að byggja, það sem þarf að byggja kannski fyrir einhvern 100 ára. Þú veist, það er eitthvað verið að byggja nýtt, en það er miklu meira sem fjallar ákveðna umbreytingu heldur en nýbyggingar. Eins og við erum búin að vera núna síðustu 100 árum, við erum alltaf að brjóta nýtt land fyrir nýja byggingu, við erum ekkert mikið að umbreyta þegar byggðum byggingum, þó svo að hér sem við erum með mjög gott dæmi eins og Pétur var að nefna hérna í listasafninu. Það er eiginlega vandamáli þegar þeir eru með eiga of mikið af byggingum og þau þurfa bara, alveg eins og Vínarborg eftir fyrir heimsstyrjöldina, það sem hafði verið höfuðborg austurrísk-ungverska keisaradæmisins og svo var allt í einu þetta smáríki Austurríki sem sat uppi með þessa gríðarlegu höfuðborg sem var ekki nokkur hlutfalli við raunverulega stærri ríkisins og hérna var einhvern veginn að vinna með það. En það kallar þá önnur vinnubrögð og þá erum við kannski svolítið að ögra eins og það að nota öðruvísi efni, það að láta eins og Katrín gerir, láta geometríun í gólfinu liggja, brjóta sig og ská í gangi gegnum veggi og ganga vísvitandi, fylgja ekki regluhúsins heldur ganga á ská og mynda þannig spennu. Þetta er einmitt þarna en sem leið til að ná leið svona skemmtilegu jafnvægi. Einhvern veginn að vera að sætta þessar mismunandi sögur sem hann er að tengja saman og þannig að líka að burðarvirki það er forgengilegt efni og það flýst ekki milli staða en gólfflöturinn, ef við tölum ekki gólfið, það er búið til úr öðru efni og það hefur annan varanleika og þó svo að sé kannski innbyggt í þeim varanleika að það eigi að bera merki þess að það hefur verið umgangur það og svona. En ef við förum kannski aðeins að bara að einblína alltaf að fara að kalla Katrínu fljótlega upp til þess að vera með okkur, en þá hefur hún í fyrri verkum verið með mjög sterka tilvísun í veggi, myndi ég segja. Það eru nokkur verk. Það er þetta verk hérna sem var án títils, sýnt árið 2004 hérna í listasafninu. Og gaman að hafa það í huga þegar við höldum áfram að tala undirstöðu, en hvað felst í því að ramma af rými með lóðröttum flötum og hvernig það fer að tala svo aftur við bygginguna, nærliggjandi byggingu. Nú í þessu verki þá sjáum við í raun og vera aftur þessa tvær hliðar á verki, þar sem við sjáum í raun og veru burðarverki af annan mátan og svo sjáum við aðra meðferð á þeim fleti í því rými sem er verið að kannski leggja áherslu á, hvítaflötun versus grinduna sem við sjáum fyrir utan. Og við þekkjum verkið sem var sýnt í Metropolitan-safninu fyrir fáeinum árum í New York, það sem þú veist að vísa í áðan, aftur það verið að vinna með sögulegar hefðir en það líka verið kannski að afbyggja það. Já, fyrir ekki að vinna með sem sagt hugmyndunum vegg, þetta er ekki veggur, þetta er hugmyndunum vegg. Já. Og frá mismunandi. En þetta er lóðréttur flötur og hvað það þýðir í raun að vera að ramma af rými með lóðréttum flötum sem er okkar sjónrænu tengsl við umhverfi okkar. Að meðan að gólfflöturinn er annars konar flötur í þessu þrívíða rými sem við búum í, þar sem við staðsetjum okkur og við hreyfum okkur og við mætumst og við byggjum upp frá jörðinni í raun og veru þessa láréttu fleti. Og ég veit að þetta var ákveðin áskorun fyrir Katrínu. Þetta var annars konar verkefni. Það var margt sem fólst í því sem var bara nýir erfiðleikar að reyna að leysa vandamál sem kom upp í þessu ferli og hvað það þýddi að byggja upp gólfflöt með hliðsjón á því að hafa unnið meira með lóðréttu flötu áður. Þannig að það langar mig að biðja þig að koma, Katrín, og kannski taka meira þátt í þessar umræðum hvernig fyrir voru vinnuferlin á baku þetta
þetta var. Og við ætlum aðeins að líta myndir og fara aftur til vinnustofu Katrínar í New York og heyra aðeins meira það hvernig svona slíkt verk var til. Mér finnst þetta svolítið skemmtileg með vind þar sem við höfum miðjuna komin á krossviðin, búið að byggja undirstöðurnar og hér verið að byrja að leggja gólfið inn í sal A. Gólfflötin, flísarnar. Nú þessar flísar hafa allar verið settar saman á plötur og það þannig sem það flyst á milli staða. Það eru þessar plötur með sem hlutu af stærra mynstrinu. Nú veit ég ekki hvað þetta eru margar plötur en þær flytjast hérna milli yfir hafið og þær eru settar upp hér. En ef við förum bara aftur í vinnustofuna, þá erum við hérna með eina teikningu af því þegar það er verið að teikna þessa rós. En við höfum átt samtal, Katrín, það sem ég fannst mjög áhugavert og vorum að tala um þetta ferli, hvernig þetta verður til og hvernig þú byrjar að teikna, hvernig þú byrjar að skissa, að þá ertu kannski á þessum stað eins og við þekkjum arkitektar, að það sem þú ert að hugsa heildina og þú ert að teikna gólfflötin í ákveðnu rými í heildsinni og þú ert að vísa í munstur og sögu og hefð og svona skoða það og í samhengi við rúmfræði og geometríu þess rýmis. En svo kannski ertu með, þú ferð út úr þessum kvarða, varpar upp og þá ertu komin í hlutverk listamannsins, skúlptúristans, þar sem þú ert að vinna í 1:1, sem sjaldnast það sem arkitekt að gera. Það er eitthvað sem gerist alltaf í byggingaferðli sem er verið að byggja hluti en við erum mjög bundin oft þessari forvinnu í teikningunum. En kannski segja okkur frá, hvað er búið að gerast þegar hingað er komið? Já, þetta er mynd sem er tekin svona miðjavegu í gegnum eiginlega flísasteipuna í stúdíónu mínu og eins og þú varst að minnast á að þá gerð verksins byrjun svona sköpunarferlisins var langur tími af teikningum þar sem ég var að vinna væntanlega svona meira í líkingu við arkitekt heldur en listamann, þar sem ég var að forma eða búa til form inn í bygginguna í Feneyjum sem ég valdi. Og það hvernig ég teiknaði þennan flöt, að það stjórnaðist mjög mikið af því hvernig ég ímyndaði mér að líkamar myndu hreyfast í gegnum rýmið. Og þar af leiðandi þá má segja að verkið hafi alltaf beðið eftir gestinum. Á sama hátt og bygging býður eftir því að fólk komi inn í hana og það eru ekki öll listaverk þannig endilega. Það er kannski auðvitað náttúrulega eru þau þannig að við býðum eftir því að sé horft á þau en ekki endilega að líkaminn sé í þeim einhvern veginn, þú veist, eins og stóll er gerður til þess að sé setið á honum eða þess áttar og þá þessi útlína verður til út frá hugmyndinni þennan svona ímyndaða listiskála eða ímyndaða garðskála og þá þurfti ég að í rauninni finna form sem að gat raunverulega sem að líktist formi 18. aldar garðskála sem að gat passað inn í þessa byggingu og það var eiginlega fyrsta teikniþrautin, getum við sagt. Og svo þegar það var komið að þá þurfti ég að finna eitthvað munstur eða búa til munstur sem að mér fannst athyglisvert, skemmtilegt, sem að var svona einhvern veginn listrænt eða í samhengi við mína eigin estetík áhugavert en leið munstur sem að passaði inn í geometríuna á forminu sem búið var að búa til og ég
vissi það ekki áður en af því ég hef í rauninni aldrei unnið með munstur eða neitt af ráði sko. En ég vissi það ekki fyrirfram að þú veist, það ekki hægt að setja hvaða munstur inn í hvaða form sem Það var eitthvað sem ég bara fattaði. Ég skoðaði alveg óendanlega mikið af myndum af gólfum og þetta verk gert eftir sýninguna í Metropolitan-safninu og ég hef búin að kynnast mjög vel bæði safninu og bókasafninu og fólkinu þar og fólki þar hjálpaði mér mjög mikið í þessari rannsókn og ég fór inn á bókasafn Metropolitan-safnsins og tók út kannski 50 bækur á dag og bóka og þú veist, einhvern tímann þá var verið að rétta með bækur og bókasafnsfræðingurinn sagði bara lestu þetta allt og ég var náttúrulega bara þú veist að fletta myndum, meiri myndir af gólfum, þú veist svona og og sem sagt út úr þessu að þá sem sagt fann ég svona nokkur munstur sem að mér fundust sko athyglisverð sem að getur passað inn í þetta og þá sem sagt held ég þessi fyrsti hluti teikningarinnar, hann allur gerður í tölvu og síðan sem sagt þá í svona eiginlega svona mastermunstrið eða svona yfir munstrið yfir formið á munstrinu líka gert í tölvu og það allt mjög svona stærðfræðilegt sko, hvernig það er speglað og varpað og svona og svo var náttúrulega sko einn þáttur í viðbót sem að kom inn í þetta og það auðvitað það hvernig hægt að gera sko innan þess tíma og innan þess fjármagn sem við höfum, hvernig síðan hægt að gera þetta raunverulega þannig að fólk geti gengið á þessu í langan tíma inni og úti og svo framvegis og þannig að þetta allt að koma saman í þá ákvörðun hvaða munstur valið. Vegna þess að eins og við sjáum seinna í myndunum að þá eða eins og þið hafið séð áður sko, að þetta er steypt í mót. Nú ég að fara bæði aftur og baka áfram, ég tala síðan aftur þessa mynd. Þetta er steypt í mót sem að sko þú veist, maður vill náttúrulega gera sem fæstar, maður reynir að gera sem sko, gera eins margar afsteypur og hægt til sem að sko, þú veist að gera eins og þetta voru 9000 flísar, þannig að ef maður þarf að gera 9000 mót fyrir 9000 flísar þá það ans mikið meiri vinna heldur en að maður þarf að gera 4500 mót fyrir 9000 flísar eða maður þarf að gera 2250 mót fyrir 9000 flísar og svo framvegis þannig að meðaltali, ég held að við hefum gert samtals 1000 mót og þá sem sagt hver flís svona að meðaltali steypt 8 til 9 sinnum en svo við förum tilbaka þá að myndinni sem að varst með áðan þessi sem hefur verið að teikna að sko þegar að búið þegar ég er búin að tölvuteikna þetta að þá prenta ég sem sagt stykkin út í heilu lagi sem sagt það líka hluti af þessari tölvuteikningu hvernig fletirnir sem að stykkin sitja á hvernig þau eru skorin sem sagt undir flísunum þannig að þá er sem sagt stórt prent gert og þá byrjar handteikningin og það það sem að byrja hér og hér einn af þeim sem að unnu með mér í verkinu að taka, sem sagt, draga í gegn sem sagt, mína fríteikningu sem að ég gerði af stykkinu í miðjunni og þetta sem sagt, tekið í gegn yfir á svona kalkipappír og síðan kalkipappírinn settur á plexiglerplötu og síðan plexiglerplatan skorin í höndunum sko, með handsög og mótin eru gerð eftir plexiglerstykkjunum og síðan er steypunni steypt í það. En þetta er mjög gaman að heyra þetta vegna þess að þarna ertu að fara frá ákveðnu svona verkfæri sem er tölvan, sem er ákveð svona það er ákveðin hagræðin stundum í því, það er margfeldi, það er einhver stöðuleiki hægt að byggja ofan á og breyta en gagngert þá ferðu yfir í handverkið. Þú ert ekki að laserskera flísar eða þú ert ekki að nota þann máta þannig að þú ert að færa þetta tilbaka
eða baka ekki rétt kannski, en þú ert að færa þig á þann vettvang að vinna með handverkið, sem er líka mjög skemmtileg tenging við raun og veru hvernig þú ert að fjalla við byggingarnar sem hýsa þessi verk. Þetta er allt byggingar sem er að fjalla vinnuferli. Já, þó svo gólfflöturinn sé að vissuleita vísa í eitthvað annað, í hefðar umhverfi, að þá erum við að fjalla umhverfi þar sem við upplifum verkið, bera minni fyrir sögu fotóhússins, eða það er virkilega þessi líkamlegi áreynsla, hreyfing, samvinna í því að vinna í þessu verki. En við sjáum líka þessu myndum að hér hafa verið fjölmargir sem koma að og hér er þá verið að skera, er það ekki plexiglerið, flísar og teikna. Hér eru þeir sko einmitt að taka upp, þeir eru að teikna upp þarna er ég búin að ákvarða sko hversu breiðar þessar rendur eiga að vera og ég er búin að ákvarða hvar flísarnar í þessum röndum, hvar flísarnar eiga að skiptast. Það var líka eitt af því sem að þurfti að ákveða allstaðar vegna þess að efnið er af ákveðinni þykkt sko og þá verða flísarnar að vera þannig ef þær eru stærri sko þá brotna þær. Þannig að það verður að vera samræmi á milli þess hver stærð flísarinnar er og þykkt hennar. Vegna þess að þetta er ekki svo þykkar? Nei, þær eru ekki mjög þykkar sko og það var líka vegna þess að verkið þarf að ferðast, þá þarf maður að hugsa sko þyngdina á því og svona. Og þannig eru þeir sko til þess að þið sjáu á veggnum þarna á bakvið að þar er hluti af teikningunum sem er notuð fyrir stykkin sko sem að þetta er síðan það sem var umverulega tekið sem að var skorið á plexiflötu og það eru hver einasta flís hefur ákveðin númer, þannig að fyrir svona fólk sem hefur gaman að púsluspili og svoleiðis að þetta er alveg bara unaðslegt að setja þetta að búa til þetta kerfi og svo var sko að þetta eru líka svona margar flísar þá eru þeir hér sko að númera, það er sem sagt T er fyrir svörturöndina og S er fyrir hvíturöndina og svo er sko T1, T1, 2, T3, T4 og svo framvegis. Þetta var bara svona svakalegt kerfi og hér eru þeir að raða þessu og þetta er Jakob sem er hérna og hann var eiginlega sá eini í hópnum sem hafði sko einhverja þekkingu af mótagerð áður en við byrjuðum og hann hafði líka mjög svona stærðfræðilega hugsun sko og það hjálpaði mjög og hann var eiginlega svona yfirmaður í þessu kerfi öllu saman og það sem var frábært að það við týndum engum sko flísarnar þegar það komu úr mótunum að þá voru þær settar beint inn í munstrið í staðan fyrir að vera settar einhvers staðar annar staðar og þurfa síðan að fara að sortera þær sko. Og þá hefði bara orðið algjört kaos og brjálæði og Já, en þarna er verið að byggja í raunrými. Já. Þannig að þú hefur þá náð að leggja Já, og það er einmitt þetta sem þú segir sko að þú veist að ég fer þú veist, ég byrja náttúrulega á vissan hátt í teikningunni eða módelinu sem er ekki í raunstærð og síðan þegar að myndirnar eru prentaðar út og þegar ég byrja að teikna í rauninni teikna munstrið að þá er það komið í raunstærð og er í raunstærð eftir það. Já. Nú hér er verið að leggja flísar, er það ekki, á þessar plötur? Já. Og sem er uppbygging þessara verka þá? Já. Já. Og hér sjáum við nokkrar plötur tilbúnar til flutninga. Já, svona næstum því. Þessi mynd er sko, það eru svona, þið sjáu það eru svona það er svona plast undir hverju stykki og þarna er reyndar ekki búið að líma flísarnar niður sko, þannig að þegar þær komu úr mótunum að þá fóru þær beint á svona þessa bakka sko og þannig héldum við sko komum við í veg fyrir það að þetta færi bara allt í eitthvað rugl og síðan sem sagt eftir það er þetta sett á í rauninni plötuna sem var á myndinni áður og þar er það límt niður og svona útlitslega séð er það í rauninni alveg eins. Já. Þannig að mér veist
Það eru töfrar við að upplifa verkið í sinni mynd, fullnaða mynd inn í sal A, en það eru líka ákveðni töfrar sem félast í öllu þessu ferli og hvernig þú ert að vinna sem sagt að bæði ferli hvernig þú þróa verkið og svo hvað eru margir sem koma að hverjum einu stað sem þarf að samhæfa og verkstýra og leiða saman mismunandi hópa og mismunandi sérfræðinga, þannig að það er eitthvað svona sem er önnur hliðstæða við arkitektúr. Já. En kannski að loka bara hugleiðingar, nú ert að fara með þetta til New York og þar verður opnað Það var opnað 1. júní, það er sem sagt svona vinnudagsetningin sem við erum með og það væri mjög gaman ef við næðum því vegna þess að það er einmitt eins og sammæli verksins getur við sagt þó að ferlið náttúrulega hafi hafist bara í lok árs 2011 Við höfum aðeins verið að velta fyrir okkur hvað gerir svo. Já, það eina sem ég er búin að ákveða er að upphaflega það var svona ákveðin hugmynd það að af því að eins og við höfum talað að þá sem sagt, svæðin sem eru steypt inn í verkið sem eru eins og í þess verkinu hér í Hafnarhúsinu þá sjást veggirnir sem að voru það sem að skára verkið í Feneyjum, svo þegar verkið kemur til New York þá sjáum við skurðin úr húsinu hér í því og þá var svona ákveðin hugmynd hjá mér hvort að verkið myndi bara halda áfram að þú veist eiginlega það sé haldið áfram að taka innan úr því bara á öllum þeim stöðum sem það verður sýnt á eða ef það verður sýnt áfram og ég er eiginlega búin að ákveða það og ég geri það þá hér með opinbert að ég er búin að ákveða það að eftir sýninguna í Hafnarhúsinu að þá mun þessi sem sagt úrtaka, hún mun hætta. Þannig að í Sculpture Center að þá er verkið sýnt í heilu rými, þú veist í einu stóru rými sem er ekki skipt og þetta verður í fyrsta skipti þar sem að maður sér allt verkið í einni sjónhendingu og þá horfir maður á það með þessum skurðum frá þessum 2 stöðum þannig að verkið hefur þá svona innbyggt minnið úr verkinu frá Feneyjum og frá Íslandi en síðan heldur það ekki áfram að það heldur ekki áfram að sýna minni staðana eftir það. Þannig að þá í rauninni er líka svolítið búið að svona frysta verkið í tíma og þá er verkið kannski raunverulega orðið sögulegt þess að þetta er saga sem þetta er svona kannski þetta er svona ævintýri þetta munstur og raunverulega sagan, raunverulega munstrið er það hvernig tekið er úr því og þar sem við sjáum þessa stiftufleti og en það er þá raunverulega fortíðin í verkinu er það hvernig þessi skornu stykki eru tekin úr og þegar að hægt að skera þau út þegar við erum búin að setja stopp við það þá er verkið raunverulega orðið sögulegt. Já. En þessi afskorningar eða það sem er skorið úr, það á sig kannski líka annað líf? Það gæti alveg verið. En það er einhverjir hlutir, þetta er einhver efni sem eru minnið þess að hafa verið hluti af þessu verki og verið komin annað. Nú eru fyllið efni í stað þeirra staða og heldur áfram að byggjast inn. En er eins og í New York, munum við sjá verkið í þessari svipuðu tengingu við okkar jarðbundna gólfflöt? Munum við sjá það aftur svona það verður á lofti? Það verður tekið á loft? Já, ég hugsa það, já. Við höfum talað það, að það verður þannig. Við höfum talað það, en það má segja að til dæmis bara sem að tala pínlítið þessa undirbyggingu sem við gerðum hérna að það hvernig við svona leystum það og teiknuðum það hér að það er líkara því hvernig ég teiknaði það upphaflega
Í Feneyjum þá unnum við með arkitekti og verkfræðingi sem að hjálpuðu okkur náttúrulega gífurlega mikið og sérstaklega þetta fyrsta uppsetning verksins og þú veist það verið að leysa svo margt í fyrsta skipti sko. Og þar var svona frekar farin svo leið í túlkun að undirstaðan væri líka byggð eiginlega svona í sama tíma og yfirborðið. Og ég hafði kannski upphaflega hugsað mér að hönnunin á undirbyggingunni að hún væri sko hönnun dagsins í dag og að hún væri svona raunverulega eins og það ef maður bara að byggja eiginlega hvaða skúlptúr sem hvernig myndi maður gera það bara á einfaldan hátt þú veist ekki það engin túlkun í því, það bara algjörlega konkrétt getur við sagt og við fylgdum eiginlega sko þegar það kom upp að við þyrftum að endurmæla allt og raunverulega endurhanna allt til þess að setja það hér inn og þá héldum við eiginlega þeirri hugmynd. Og svo eru kannski aðrar aðstæður sem kalla á aðrar áskoranir eða eins og til dæmis að það verkið að hluta til úti og þá getur verið aðra byggingarreglugerðir og allt þessi kerfi sem eru svona geta verið að hefta, stundum að gefa frelsi, svona verkum að vera byggð, þannig að það kannski þarf að lúta aðeins öðrum lögmálum heldur en hér þar sem það öllu leyti innanhús á listasafni. Einmitt. Það er nefnilega það sko. Í Feneyjum þá þurftum við að sko fara niður í jörðina til dæmis. Við og það þurfti að, þú veist, við þurftum að stífa raunverulega strúktúrinn af með því að fara ofan í jörðina sko, úti. Þannig að það alls konar svona mál. En að lokum, nú þessi tími kannski að vera liðin fljótlega, það spurning einhver atriði sem þið vilja koma með fram í lokin? Pétur, Fríða eða Hrefna? Já, það væri kannski gaman að spyrja Katrínu að því hvort að hún geti hugsað sér að gólfið eftir sér sko myndi endanlega enda sem raunverulegt gólf eitthvað staðar. Já, sko, þetta sem þú sagðir í upphafi að þetta hugmynd gólf, sko, ég held að þetta verk sé alltaf hugmynd gólf. Ég held að, og svo náttúrulega verður maður að spyrja sig að því, sko, hvað hugmynd gólf og hvað ekki hugmynd gólf vegna þess að þú veist, ef að þú tekur stafla af tímaritum og sest ofan á þau, það hugmynd stól eða það stóll? Eða, þú veist, þetta verður svona, en ég myndi halda að sko, svona þessi áhugi minn á einhverju sem að lítur út eins og arkitektúrin ekki arkitektúr, eins og gólfin og veggirnir, að það hefur auðvitað, þetta er spurning sem kemur raunverulega úr myndlistinni, þú veist, úr sérstaklega málverkinu, vegna þess að málverkið náttúrulega flatt og ég eiginlega bara alveg frá því að ég byrjaði sko í námi, ég man til dæmis þegar ég var að útskriftasýningin mín í San Francisco Art Institute var einmitt sko þar var líka velta fyrir mér þessari spurningu, þú veist, hvar endar málverkið og hvar byrjar veggfóðrið, getur við sagt, þú veist, hvernig skilgreinir það að þetta sé listaverk og að þetta sé það ekki, þú veist, og hvar dregur þennan mun, eða hvar dregur þessa línu og og síðan hefur bara fjöldinn allum að verkum oft mjög ómeðvitað sko, sem að ég hef gert hafa verið að spyrja þessara spurningar sko. Og einhver myndist á það, ég held að vera arkitekt nefnilega sem að kom með þá sem að kynnti mig fyrir því hugtaki í arkitektúr að sko, það sé hægt að tala skinn eða húð í byggingu, annars vegar þú ert með vegginn sjálfan sem að byggingin og þú ert með rýmið sem sem að sko veggirnir búa til en sko yfirborðið á veggjunum, yfirborðin á gólfinum, það ekki byggingin sjálf
En það er þetta sem aðskilur þetta byggða og þetta sem lifað í. Og það og öll þessi verk, ef maður sem sagt hugsar út frá þeirri arkitektonísku hugmynd, að þá eru þau öll í rauninni að búa þetta til, sko, þetta yfirborð, en ekki en ekki kannski sko bygginguna sjálfa. Nei. Já. Eru atriði? Við höfum kannski nokkra mínútur fyrir spurningar úr sal, ef einhverju eru. Einhver vil bæta einhverju við eða ef einhverju ósvara. Hvað segirðu? Hvað segirðu? Já, ég þori bara ekki að svara því af nákvæmni, en þetta er það þungt. Ég get sagt ykkur bara svona gróflega að þegar þessu pakka í kassa þá er þetta svona, ég man ekki hvað er það margir kassar, munið þið það? 10, 12, eitthvað svoleiðis. Og það er ekki einn af þessum kassum sem að ég get ekki bifað þeim. Sko bara timbrið í undirstöðunar, þegar það kom inn í hús þá var það tonn. En við vorum eitthvað að giska á að þetta hleypur einhverjum tonnum, kannski 5. Ég er ekki viss um að það sé það mikið, en það sko, þess vegna til dæmis ákváðum við að flytja ekki grindina. Og það var líka hluti af því að gera verkið eins þunnt og hægt var. Bæði til þess að það sé ekki rýmislega mikið. Já. Já. Eru fleiri spurningar? Já, Ása. Áhugaverð statement sem þú sagði ráðan, þú sagði að stöðva söguna í verkinu, sko. Nú skorið úr verkinu hér fyrir Hafnarhúsið. Einmitt. Hvernig kemur það til að manifesta sig þá í næstu sýningu? Verður það steypt upp eins og þetta? Það verður steypt upp og einmitt stykkin sem eru steypt, að þau náttúrulega ferðast ekki. Heldur eru þau steypt aftur á hverjum stað og þá sem sagt, þá ef að þetta er verkið að þá hér sérðu skurðinn í Feneyjum og hér sérðu skurðinn frá Íslandi. Þannig að þá fer að teiknast eiginlega önnur mynd inn í verkið. En þeir verða báðir steyptir á sama tíma? Þeir verða báðir steyptir á sama tíma. Þú sér ekki muninn á það. Og þannig eru þeir á einhvern nátt svona efnislausir. Á sama hátt eins og undirstaðan. Þetta er eitthvað sem að lyftir verkinu upp. En það er kannski svona, það er samt aðskilið frá þessu yfirborði. Já. Heyrðu, þá held ég bara að þakka öllum fyrir að taka þátt og ykkur gestum fyrir að vera hér. Við erum komin á tíma, klukkan á 2:30 og mér skilst að